Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Vert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, tajmaɛt tout court, d tadwilt i d-ittuɣalen akken teẓram, mkul ass, ɣef 9 n yiḍ, ɣef 9 alamma neɛya, ɣef 9 n yiḍ alamma neɛya deg yiḍ. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, akken ad d-neqqim kra n tegnatin anda ad wen-id-awiɣ kra n yisallen, umbeɛd ad tili d tagnit anda tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber. Mazal ur neftiḥ ara Viber, donc ama nefka-d isallen-nneɣ, nefka-d un point de situation, umbeɛd ad d-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen, ad d-tefkem tiktiwin-nwen ɣef wayen i d-ittilin daki ɣur-neɣ, dinna ɣur-wen, anda ma tellam, ama daki i tmurt n Lezzayer, ama daki i tmurt n Leqbayel, di lwilaya n Tizi Uzzu neɣ lwilayat nniḍen, tzemrem ad d-tikim s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88. Akken teẓram, bla ma xedmeɣ-awen-id le dessin, akken qqaren akkenni, teẓram d acu i iceɣben l'opinion ar tura, acḥal ayagi i tura, d aṭṭan coronavirus i iqellqen ddunit merra, ddunit merra tqelleq ɣef aṭṭan-akini i yettnernin, i yewwḍen kul tamiwin n ddunit, u nekni ur ɣ-yezgil ara, ula d nekni yewweḍ-d ɣur-neɣ, yettnerni gar wass n lḥedd 1320 n yimdanen i yuḍnen, ass n letnayen 1423, ass n ttlata 1468, ass-akini yewweḍ 1572 n yimdanen i yeṭṭeɛ, neɣ i yenṭeḍ, kul yiwen amek i s-yeqqar, i yeṭṭeɛ waṭṭan-akini, confirmé, wikini d imuḍan-nneɣ, ad ten-icfu Rebbi merra. Akken donc yennerna gar yiḍelli d wass-a s 105 imuḍan nniḍen i d-yernan ɣer wayen d-yellan iḍelli. Akken diɣenni, malheureusement, ruḥen-aɣ 12 yimdanen yewwḍen leɛfu Rebbi, zzyada ɣef wayen yellan uqbel, d ayen yessawḍen tura 205 yizdayriyen yewwḍen leɛfu Rebbi di lǧerra n waṭṭan-akini, ad t-ibeɛɛed Rebbi fell-aneɣ u ad t-ibeɛɛed fell-awen anda ma tellam. D acu kan, ayen yessefraḥen, ad t-id-nini, ad t-id-nɛiwed, imahat d wiki iduwan uḥlan, lḥemdullah, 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 wikini 237 yimdanen iduwan ffɣen di sbiṭarat, ḥlan, lḥemdullah. Wakini ihi c'est le bilan i tmurt n Lezzayer merra. Ma tebɣam ad nuɣal tura ar dakini ɣer i Tizi Wezzu, par rapport nekni i izedɣen dakini, mbeɛd kunwi tzemrem imahat ad d-tawim un autre bilan anda nniḍen. Ayen netbeɛ daki Tizi Wezzu, ɛla ḥsab les sources d'information mxalafen, yella gma-tneɣ Racid Ḥamutan, tella l'APW n Tizi Wezzu, tella rrad dakini di lwilaya n Tizi Wezzu, tura wwḍen 51 yimdanen i yeṭṭfen aṭṭan-akini coronavirus di lwilaya n Tizi Wezzu. Rnan-d ass-akini, donc, tlata yimdanen nniḍen i yuḍnen, D ayen, anwi wikini, d yiwet n tmeṭṭut tesɛa 34 iseggasen di leɛmer-is, d taddart Tizi Temlalt, di tɣiwant n Yiflisen. Nettat tekcem ar sbiṭar n Tegzirt bac ad tdiwi, ad s-d-ifk Rebbi ḥellu s lɛejlan. Sin ɣer-s d yiwen urgaz, 52 iseggasen di leɛmer-is, d taddart Tamasit, di tɣiwant n Buɣrib, ula d netta ad d-ifk Rebbi ḥellu s lɛejlan. Waneggaru d tameṭṭut, d tamɣart, tesɛa 73 iseggasen di leɛmer-is, d taddart Icerɛiyen, ma ur ɣliṭeɣ ara, tama tɣiwant n Tizi Raced, rrif n Tizi Uzzu. Malheureusement, tewweḍ leɛfu Rebbi, ad tt-iṛḥem Rebbi, ad tt-iǧɛel Rebbi d at lǧennet ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Akken diɣen ad d-ifk ṣṣber, ncallah, i yimawlan akk wid yewwḍen leɛfu Rebbi, u ad d-ifk ḥellu s lɛejlan i wid yettdawin, i wid yuḍnen. Di lwilaya n Tizi Uzzu dima, llan waḥed n 34 n yemdanen, yella ccek deg-sen belli uḍnen aṭṭan-akini, atnad kumnen-ten, neɣ xedmen-ten en isolement. Llan rebɛa nniḍen déclarés négatifs, donc imi d-ffɣent les analyses. Donc, akka d-nenna, diɣenni 38 imuḍan akini, daki di lwilaya n Tizi Uzzu, atnad ttdawin s le protocole mi qqaren chloroquine. Ad nesmekti kan diɣenni lwilaya n Tizi Uzzu, wwḍen leɛfu Rebbi deg-s azal n 10 n yemdanen, deg mi d-yebda waṭṭan-akini, ad ten-iṛḥem Rebbi, u ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ma tebɣam ad ten-id-iniɣ anwi wikini, d yiwet tmeṭṭut, taddart n Mira, si Tmizar n Sidi Menṣur, tesɛa 77 iseggasen di leɛmer-is. Sin ɣer-s d yiwen urgaz yesɛa 72 iseggasen di leɛmer-is, tɣiwant n Ɛin Zawiya, u taddart akk-ya n Ɛin Zawiya waqila. Umbeɛd yiwet tmeṭṭut tesɛa 52 iseggasen di leɛmer-is, taddart Adrar n At Qḍiɛ, di tɣiwant n Buɣrib. Umbeɛd d yiwen umɣar, taddart Tililit, di tɣiwant n Ɛin Lḥemmam. D yiwet tmeṭṭut tesɛa 79 iseggasen di leɛmer-is, taddart n Ɛassi Yusef. Ɛni truḥ-aɣ la connexion, ur ẓriɣ ara ma truḥ-aɣ la connexion neɣ xaṭi. Ur ẓriɣ ara ma tesɛeddayen la connexion neɣ xaṭi. Yessinyal-iyi-d quelque chose belli truḥ la connexion. Surfet-iyi ma yella truḥ la connexion neɣ xaṭi. Ur truḥ ara, normalement tettɛedday la connexion. Ma yella kra truḥ la connexion, xedmet-aɣ-id un message dinna ɣur-wen. Apparemment xaṭi. Donc, nettkemmil, ad nkemmel, donc, tella yiwet tmeṭṭut diɣen, yiwet temɣart 79 iseggasen di leɛmer-is, n At Yusef, tɣiwant n Yiflisen. Sin ɣer-s d yiwen urgaz 67 iseggasen di leɛmer-is, taddart n Ixnac, tɣiwant n Yiflisen, dima n Yiflisen, yenḍerren s waṭas. Akked diɣenni yiwen urgaz 68 iseggasen, taddart Iɛeggacen d tɣiwant n Buɣrib. Syin akkin d yiwen umɣar diɣenni n dakini, temdint tajdiṭ n Tizi Uzzu, la nouvelle ville n Tizi Uzzu, ad ten-iṛḥem Rebbi merra, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ad d-nernu kan, donc, terna-d ɣur-s, akka wen-d-nenna uqbel mi d-nebda, yiwet tmeṭṭut tesɛa 73 iseggasen, donc, taddart Icerɛiwen, tɣiwant n Tizi Raced. Ayen yessefraḥen, setta yemdanen i iduwan, i yeḥlan, lḥemdullah, lḥemdullah, wa lḥemdullah, wikini yiwen ssuq letnin, wayeḍ n Buzgan, wayeḍ n Tizi Raced, wayeḍ n Tizi Uzzu, wayeḍ n At Yanni, wayeḍ Ɛin Zawya. Dɣa wakin Ɛin Zawya, teffeɣ-d yiwet la vidéo ass-akini di Facebook, anda i d-yerra tajmilt i wid t-iduwan dihina, di sbiṭar, amek i s-qqaren, di sbiṭar n Draɛ Lmizan. Ɣef wayakini, nenna-yas imahat, ma tebɣam ad d-nesɛeddi la vidéo-yakini, mačči tura a Mexluf ara d-tessawaleḍ, chaque fois Mexluf ixeddem-aɣ akkagi, umbeɛd ça nous coupe, ur ẓriɣ ara d acu-t winat-agi ixeddem. Voilà, bɣiɣ ad awen-id-sɛeddiɣ la vidéo-yakini, winat, amek i s-qqaren. Aywa, raǧi, ǧǧut-iyi. Voilà, désactiver akkagi, pas de problème. Dayfi tḍerru la déconnexion, chaque fois Mexluf mi ara d-isiwel tḍerru-d la déconnexion, ur ẓriɣ acuɣef. Nniɣ-awen, n Ɛin Zawya yeffeɣ-d ass-akini di sbiṭar n Draɛ Lmizan, yeḥla, lḥemdullah. Ma tebɣam ad as-id-teslem, donc, wakini d ɛemmi Ḥusin, yekcem ar sbiṭar 14 meɣres iɛeddan, u yeffeɣ-d ass-akini n 8 yebrir 2020, lḥemdullah, imi yeḥla. Ad s-id-nsel d acu i d-yenna. Xedmen-as-id une vidéo dinna di sbiṭar. Ad nsel, ad nwalim, u ad d-teslem i la vidéo-yakini, donc, amek i s-qqaren, n ɛemmi Ḥusin, ma ur ɣliṭeɣ ara. Aha, ɛemmi Ḥusin. Donc, n Ɛin Zawya. Ilaq ara lmuziga-yakini ad d-tɛeddi, malheureusement, axaṭer ça nous pose un problème de, hein, surfet-iyi, hein, surfet-iyi. S-d-nɛiwed, ilaq ad d-nɛiwed, surfet-aɣ, il y a un problème technique, bac ad as-id-nɛiwed. Dqiqa kan. Dqiqa kan. Voilà, ad d-tali la vidéo. Voilà. Voilà. Surfet-iyi. Dqiqa kan. Dqiqa ad tt-id-nessali. Wa ad tt-id-nesɛeddi. Voilà, dqiqa, dqiqa, dqiqa. Voilà. C'est bon. On commence. Ḥusin. Bon, axir fell-awen. Nekkini d yiwen umuḍin i ihelken lehlak-agi. Je suis hospitalisé depuis le 14 mars, armi d ass-a. Atan ass-agi ffɣen-d les résultats négatifs, le dernier test. Tura nekkni acu ad d-nini? Tamezwarut, ad rreɣ tajmilt i lestaff i yellan dagi, ama d ifremliyen, ama d tifremliyin, ama d ṭṭebbat, ama d ixeddamen ikli. Ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bedden-d ar ɣur-neɣ, xedmen-aneɣ ayen i ilaqen. Ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, d Ṛebbi ad sen-d-yerr lxir-nsen. Tis snat, ad ɛeddiɣ ɣer la population. Ad sen-iniɣ i lɣaci. A lɣaci. Malheureusement, c'est bloqué parce que la connexion, la connexion, elle est lente. Voilà, c'est Lehlak-agi d ayen. Surfet-aɣ, c'est bloqué, la connexion, donc, Mulac ad nɛeddi ar wayen nniḍen. Lmuhim, yerra-d tajmilt i wid akk i t-iɛawnen, diɣenni yefka-d ṛṛay-is ɣef lehlak-akini bac ur yettenṭaḍ ara imdanen, ilaq ad ḥadren. Dommage, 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 voilà, dommage. Rǧu-d ad s-d-nɛiwed. Ad s-d-nɛiwed. Parce que c'est important pour la sensibilisation. D ayef i tt-insistiɣ akkagi. Surfet-aɣ, dqiqa, dqiqa. Ad s-d-nɛiwed, ad s-d-nɛiwed. J'espère ad telḥu. J'espère ad telḥu. Voilà. Voilà. Ruḥ a ɛemmi, on commence. Bon, axir fell-awen. Nekkini d yiwen umuḍin i ihelken lehlak-agi. Je suis hospitalisé depuis le 14 mars, armi d ass-a. Atan ass-agi ffɣen-d les résultats négatifs, le dernier test. Tura nekkni acu ad d-nini? Tamezwarut, ad rreɣ tajmilt i le staff i yellan dagi, ama d ifremliyen, ama d tifremliyin, ama d ṭṭebbat, ama d ixeddamen irkelli. Ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bedden-d ar ɣur-neɣ, xedmen-aneɣ ayen i ilaqen, ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, d Ṛebbi ad sen-d-yerr lxir-nsen. Tis snat, ad ɛeddiɣ ɣer la population. Ad sen-iniɣ i lɣaci, a lɣaci, lehlak-agi d ayen i yettdawi. Ilaq ara ad tesɛum, ad teggadem seg-s. Sɛut lkuraj, wactahu. Lemḥadra telha. Ilaq ad tḥadrem iman-nwen. Ḥadret iman-nwen, ḥadret iman-nwen. Ssiridet tarda. Chaque tikkelt, kul tikkelt, ssiridet ifassen-nwen s ṣṣabun. Akked tuffɣa, ad ken-ihdu Rebbi, ad ken-ihdu Rebbi, ad ken-ihdu Rebbi, ad nsel lexburat, qqaren ad ttazzalen awren, ad ttazzalen ayefki, ad ttazzalen aruya, ad ttazzalen. Ad sen-neqqar, ad d-qqareɣ, lehlak-agi ṭṭebbat ad d-qqaren, tixer-iken i uxareḍ s waṭas, tixer-iken i uṭebbaɛ-nni s waṭas. Awit-d kan ayen i ken-ilaqen, eǧǧet wiyaḍ-nni ad awin ayen i sen-ilaqen. Tixer-iken akk akka, ḥadret iman-nwen. Nekni, lecɣal-agi d lehlak sɣur Rebbi sebḥanu, d netta ad irefden fell-aneɣ lbala-agi, d netta ad t-ikksen, nekni ilaq kan fell-aneɣ ad nḥader. Wassalamu ɛlikum. Voilà, c'est l'équipe médicale. Normalement, la photo, c'est fait. La photo, neɣ tu coupes. La photo. La photo, c'est là. Attan akkin, akkin. Mustafa. Ikcem da. Nezmer ad teffeɣ kulli. Voilà, donc l'équipe médicale, l'hôpital, Non, ilaq ad ternuḍ, ad ternuḍ, ad ternuḍ cwiya. Félicitations, lxedma i xedmen, voilà. Ilaq ad kkseɣ yiwen, ṣafi, ilaq ad yeffeɣ. Xas cwiya. Ruḥ ad qasem sida. Ruḥ sida. C'est toute l'équipe médicale. Xas ad qasem cwiya. Voilà, akken telha. Tanemmirt-nwen, merci beaucoup, txedmem, Ruḥ ad qasem cwiya, voilà, ça fait plaisir. Voilà. Ad d-ifk Rebbi ccfa i wiyaḍ, imuḍan nniḍen, anda ma llan, voilà. Neṭleb l'autorisation i le directeur n l'hôpital, nenna-yas ma maɛlic ad nesɛeddi la vidéo-yakini, yenna-d iwufeq, il y a aucun problème. Voilà, d wakini, donc, le point de situation dakini di Tizi Uzzu, di ddunit, amer ad teẓrem, amer ad teẓrem, azal 1 480 932 n yemdanen i yeṭṭef waṭṭan-agi n coronavirus. azal n 86893 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi di lǧerra-ines. Ayen yessefraḥen di temsalt, 326769 i yeḥlan, iduwan ḥlan deg waṭṭan-akini. Donc, l'espoir est permis, ncallah ad idum, ncallah ar zdat, ḥaca wid iḥellun ara d-nettdeklari dakini. Ad d-nini kan, di tmura n l'Europe, azal n 750000 n yemdanen i yuḍnen aṭṭan-akini. Wwḍen leɛfu Rebbi armi d ass-a kter n 60000 n yemdanen. Di Marikan weḥd-s tessaweḍ ass-akini ɛedda 400000 n yemdanen i yuḍnen. Wwḍen leɛfu Rebbi 13000 n yemdanen. Ayen iqellqen cwiya Marikan, yeffeɣ-d une déclaration akken n yiwen n yemḍebber, yenna-d waqila azal n 2000 les militaires américains, les militaires, c'est-à-dire d iɛsekriwen, d iserdasen n Marikan, i yeṭṭef waṭṭan-akini. Donc, aṭṭan-akini mačči d akellex, ilaq ad tfehmem akkagi, ilaq ad t-nefhem d ayfi nekni d acu i nesɛa d leslaḥ gar ifassen-nneɣ, c'est le confinement-agi, d tiɣimit deg uxxam. Ma teffɣem, ma aṭas, ffɣet bac ad d-tawim, ad d-teqḍum tamsalt-nwen, tuɣalet, ur ttezzit ara, ur heddret ara, ur ttbeddat ara d tirebbuyaɛ deg imekwan yemxalafen, u diɣen mi ara d-tawḍem anda llan wiyiḍ, xeddmut respect gar-awen, littseɛ gar-awen, bac win yuḍnen ur yessamas ara aṭṭan-akini i wiyiḍ. D wakini i d lexbarat ɣef waṭṭan-akini i nebɣa ad t-id-nawi akkagi. Tura, ad nefteḥ micro ouvert, ad d-tessiwlem, en même temps ad d-nettawi kra isallen nniḍen i d-newwi sya u sya, ad ten-id-nettawi au fur et à mesure. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ad fetḥeɣ kan le micro ouvert, wa tebdum ad d-tessiwlem. Akka d-tettwalim tamdint n Tizi Uzzu texla, ulac wi yettḥerriken, ulac wi, ulac, y a pas de mouvement berra. Donc, le confinement deg yiḍ ileḥḥu akken iwata. D acu kan, deg uzal yettili le problème. Sekneɣ-awen-id zgelli yiwet la vidéo, ma tebɣam ad tt-nɛiwed i tikkelt nniḍen, la vidéo anda i d-iban belli aṭas n lɣaci i yetteffɣen deg uzal. D ṣṣeḥ, deg mi xedmen le confinement-agi iṣubb-d am tlata, izad kra, mais ssebba-ines d wakini, imi izaden, axaṭer sneqsen-d di sswayeɛ n wid, bac ad teffɣeḍ ar berra, voilà, d waki d le problème. Le problème, c'est la limitation akini, qqlen imdanen tteffɣen-d akk ṣṣbeḥ. Niqal zik llan wid d-itteffɣen tameddit, sɛan lweqt ayma d 7 n yiḍ, taggara ɣef 3 ilaq ad tefruḍ lecɣal-ik, donc tteffɣen-d aṭas deg uzal, voilà. Donc, ad nesɛeddi, ma tebɣam, la vidéo-yakini, ǧǧut-iyi kan le temps ad tt-id-heggiɣ, voilà, attah dakini. Ad twalim amek i tella temdint ass-akini, temdint n Tizi Uzzu, ɣef lwahi 11 armi d 12 i d-wwiɣ ttṣawra-kini. Llant kra n ttṣawra à la fin, tidak-nni d tiqdimin. Waliwet-d amek i yella, amek i tella l'ambiance i la ville ass-akini, wa d-nesɛeddi yid-s cwiya lmuziga. tettwalim, yeqwa lɣaci, yeqwa lɣaci. Tagi ttṣawer il y a 3 jours, hein. Mbeɛd ad nuɣal ɣer tteswira, ttṣawra-kini n wass. Ṣṣura-agi twalaḍ, twalam, taneggarut-agi, tteswira, amek i s-qqaren, l'Actel n Tizi Wezzu, anda imdanen xeddmen une distance pour gar-asen, tellement qwan lɣaci, ffɣen-d ar berra. Voilà, anwi d-issawalen, Xeṭṭab Mexluf. Azul a Mexluf, azul. Allô? Allô? Oui, oui, lɛeslama a Mexluf. Lɛeslama-k a Dda Muḥ. Lɛeslama-k. Ilaq ad d-tefkeḍ, aynat, ilaq ad d-tefkeḍ la vidéo. Ah oui, obligé, obligé. Ah, obligé. C'est comme ça. Qɛed iman-ik. Tura yettwali. Qɛed iman-ik. Voilà, akkenni c'est bon. Akkenni, normalement, c'est bon. Un instant. Amek, amek tettiliḍ? Wellah, ça va, lḥemdullah. I kečči, amek i tettiliḍ? En forme akkit? Wellah, ça va, lḥemdullah. Wellah, ça va, deg uxxam anda tiliḍ? Ha? Obligé. Neɣ anda? Obligé. Aql-aɣ akk akkenni, absolument. Un instant. Justement, ass-agi, j'ai remarqué qu'il y avait beaucoup de circulation ass-agi ṣṣbeḥ. Teqwa, teẓriḍ acuɣef? C'est parce que imi yeqqel le confinement, yeqqel le confinement ɣef 3 d asawen, niqal llan wid yettɣiman ama d 3, 3:30 ad d-yeffeɣ, ad iruḥ ad d-yeqḍu lecɣal-is. Tura, akkagi, ilaq ad d-yeffeɣ ṣṣbeḥ. Voilà. D'après quelqu'un, ssneɣ yiwen akken, d acu i d-yennan, à partir de la semaine prochaine, le confinement ad yuɣal à midi. Et c'est possible, c'est possible ad d-yettenqas, ad d-yettenqas, arma le confinement total. Et justement, la ki d-yennan, a sidi, terwi ad nekker à 5 heures du matin, ad neqḍu, ihi, ad neffeɣ ad neqḍu. Et ma ur tetteffɣeḍ ara, ilaq ad teffɣeḍ ɣef 7. Et justement. Mais yakk lɛamma ad ffɣen ɣef 7. Ɣef 7, ɣef 7 ɣef ubrid, tazzla. Obligé. Obligé. Ddu d yiman-ik. Ah ouais, ddu d yiman-ik. Hada hiya. Voilà, mais l'essentiel, ass-agi, vu le bilan-agi d-fkan ass-agi, il y avait moins de morts ass-agi, ça va cwiya. Oui, oui, c'est vrai. Neqsen, c'est la seule, amek i qqaren, c'est la seule et l'unique, yeɛni, nouvelle, cwiya tessefraḥ ciṭṭaḥ, il y avait moins de morts par rapport à hier, il y avait 20. Oui. Ass-agi, il y avait, c'est ça. Absolument, absolument. D lɛali. Tura kan, ass-agi, par exemple, ṣṣbeḥ ruḥ ɣer umarci-agi Tizi Wezzu, icebbi Rebbi, neɣ, je crois qu'on n'est pas que ccɛeb-agi-nneɣ, je sais pas, est-ce que il est conscient, neɣ il ne l'est pas, je sais pas. Amek? I ccɣel lɣaci mazal-ihen akkenni deg umarci, wa yettlsaq ar wa, ma tkecmeḍ ar uboulanger k-id-ṭṭafaren, ad d-lesqen ar ɣur-k. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Comprends pas. Llan kra, comprends pas, là. Llan kra, am ticki ur rran ara ddehn-nsen ɣef, ur sgan ara leḥsab akk i waṭṭan akka i d-icebba Rebbi. Icebba Rebbi, icebba Rebbi, on est sur une autre planète, mačči d, on n'est pas de la Terre. Ccɣel, les gens, qqaren, ça n'existe pas, il y a des gens qui disent que ça n'existe pas, ccɣel-agi, ma kac menha, ur uminen ara. Yezmer lḥal, c'est par ignorance. Llan wid balak ur slan ara même pas yes. Et justement, axaṭer, vu ce qui se passe dans le monde, vu ce qui se passe dans le monde, avec tous les morts, avec les gens qui sont atteints, les chiffres, c'est inquiétant, c'est inquiétant, c'est vraiment ça, c'est une psychose, amek qqaren, akka. Oui, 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 oui. Mais quand même, ça parle que de ça. Même à la télé, ça ne parle que de ça. Mais vraiment, les gens, tu vois, والله العظيم, on dirait qu'on est vraiment détaché de cette planète. On n'est pas de cette planète. والله ما فهم. حق ربي ما فهم. D ṣṣeḥ, c'est malheureux. Ur ttarran ara ddehn-nsen. Non, mačči parce que ɣer l'heure est grave, xaṭer tura amek qqaren, mais bnadem n'est pas, amek qqaren, il vaut mieux prévoir que guérir, non? Oui, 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 oui. Ih, mačči mi d-teɣli twaɣit dayen, c'est bon, tura amek qqaren, ma teɣli twaɣit, attan Rebbi, attan nnbi, akka neɣ ala? D ṣṣeḥ. D awal lɛali. Alors, bnadem, ilaq ad yettḥadar, il va éviter anda ilin lɣaci, xilla ad iruḥ, ad iqḍu. Wallah, tura uɣaleɣ amek xeddmeɣ, ma rfeɣ akka ad qḍuɣ, ma walaɣ akk lɣaci ruḥen, ruḥeɣ ad qḍuɣ, ad nekk, s ttawil-iw kan. Oui, oui. D lɛali. C'est mieux, parce que amek qqaren, amek qqaren Waɛraben, qqaren Waɛraben, اللي خاف سلم. Oui, oui, oui. Bien sûr, il faut ad terjuḍ mebɛid, ad twaliḍ ma neqsen lɣaci, ad truḥeḍ ad d-taɣeḍ. Mbeɛd ad terjuḍ le tour-ik, ad tɛeddiḍ ad teqḍuḍ, tefruḍ ccɣel-ik, ad truḥeḍ s axxam-ik, ad tennejmaɛeḍ, akka, neɣ ala? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. Ass-agi qelbeɣ fell-ak, neɣ sama ad k-id-afeɣ dinna di lǧiha-nni n Skwar, ur k-id-ufiɣ ara. Ɛeddaɣ-d, wala ar sin i d-ɛeddaɣ, twalaḍ les images i d-wwiɣ, ɛeddaɣ-d. Walaɣ les images, j'ai vu tura, j'ai vu les images i d-wwiɣ, nniɣ-as amar ad k-id-afeɣ dinna. J'ai vu gauche droite, ur k-id-ufiɣ ara, nniɣ-as amar peut-être tɛeddaḍ d'avant moi. Ah, la, d-ɛeddaɣ, awa, xaṭi, bujiɣ quand même, bac ad d-qḍuɣ kra n temsal, bien sûr, i yi-yeɛnan. Voilà. Oui, oui, oui. Donc, ffɣeɣ quand même, qḍiɣ-d ayen d-qḍiɣ, qqleɣ-d, wwiɣ-d les images en même temps, wwiɣ-tent-id yid-i, voilà. Oui, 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 c'est bon, c'est bon. Yekteb fell-ak, ticki yekteb fell-ak kra, wallah ma tzemreḍ ad trewleḍ fell-as. Ma yekteb fell-ak ayen lɛali, d lɛali, ma yekteb ayen n diri, iqil Rebbi u xlaṣ. Voilà. D aya, amek i qqaren, ayen iketben ad iɛeddi, yelha neɣ diri. Ah oui, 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 absolument. Ayen yuran, qqaren Leqbayel, ayen yuran ad iɛeddi. Oui, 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 absolument. Akka, ayen yuran ad iɛeddi, l'essentiel Rebbi ad iḥbib ar udaɛi. Ncallah, ncallah. Ncallah a Dda Mu. Aya, Dda Mu, aya, tanemmirt-ik, merci mi d-tessawleḍ, merci mi d-teqqimeḍ yid-neɣ akkagi, c'est un plaisir. Bonne fin de soirée, bon courage, bonne continuation. Aya, ṣaḥa, merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Merci. Au revoir. Ṣaḥa, bslama. Ṣaḥa. Bslama. Tanemmirt, donc, i Mexluf, dagi Tizi Wezzu i d-issawel, asawaḍ ɣur-wen, ur ẓriɣ ara ma yella Maǧid ihegga-yaɣ-d kra, ad ɣ-t-id-yini, neɣ xaṭi, ma ihegga-d le bilan n wass-akini, neɣ xaṭi. Maǧid, c'est l'heure ma d-tessiwleḍ. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad d-awiɣ, balak, llant akka des vidéos nwiɣ ad nehder fell-asent. Tamezwarut ad d-nefk kan akka lexbarat s lemɣawla, la direction de la santé n la wilaya tinformi-d belli ṣeddqen-as-id rebɛa, neɣ les dons, fkan-as-id en don, c'est des dons, n rebɛa les ambulances, donc, rebɛa les ambulances akini, yiwet i sbiṭar asdawan n Tizi Wezzu, wayeḍ i sbiṭar n Draɛ Lmizan, neɣ yiwet l'ambulance i CHU Tizi Uzzu, tayeḍ i sbiṭar n Draɛ Lmizan, tis tlata i sbiṭar Iɛeẓẓugen, tis rebɛa i tin Tigzirt. Di tama-s, donc, yeffeɣ-d diɣen lexbar i d-yennan, ur neẓra ma c'est la même ambulance neɣ xaṭi, yeffeɣ-d lexbar tameddit akini belli le CHU, il a reçu une ambulance n la laiterie Soummam normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara. Ẓriɣ ama d CHU, xerben-iyi lexyuḍ dakini. Voilà, Zidane, c'est, voilà. Ur tt-id-ufiɣ ara, ur d-ufiɣ ara anda markiɣ lexbar-nni. Voilà. Le CHU informé-d belli la laiterie Soummam tefka-yas-id un don d'une ambulance. Ur ẓriɣ si c'est la même i d-tudder la direction de la santé, neɣ d tis snat i s-id-fkan i CHU. Diɣenni, yeffeɣ-d yiwen lexbar, ur t-id-nkunfirmi ara wakini, di tama n Yiflisen, tewweḍ-iten-id yiwet l'ambulance, qqaren waqila la fondation-nni n Zinedine Zidane i tt-id-yefkan i tama-yakini, i yenḍerren s waṭas s coronavirus akini, mbeɛd imi i d-ḥeḍren yiwet n tenḍelt di tama-nni. Voilà, d acu nniḍen, d acu nniḍen i f bɣiɣ ad d-awiɣ, ad d-nini kan le directeur d'Algérie Poste, directeur d'unité la wilaya n Tizi Uzzu, yerra tajmilt tameqqrant i temḍebbert akk diɣenni d ixeddamen n lbusṭa deg Iflisen, imi kemmlen di lxedma-nsen, malgré ayen akk d-yellan, la pression i d-yellan, pression imuḍan di tama n Iflisen, en plus de la pression médiatique, aṭas i iheddren ɣef tama n Iflisen belli tenḍer s waṭṭan-agi n coronavirus, kemmlen lxedma-nsen, yerra-yasen tajmilt le directeur d'unité, donc, de la wilaya, yerra-yasen tajmilt i ixeddamen akk d temḍebbert n lbusṭa, le bureau de poste deg Iflisen. Wakini, ça mérite ad t-id-nini diɣenni, parce que, quand même, c'est quelque chose d'intéressant. Il faut reconnaître le mérite des gens. Ur rwilen ara i lxedma-nsen, xas akkenni tella une pression tameqqrant fell-asen. Ad nini kan diɣenni, le service psychiatrique n sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir ixebber-d lɣaci belli zemren ad ttaṣlen yid-sen imejjayen-nsen, zemren ad ttaṣlen yid-sen ula s tilifun. 24 ssaɛa ɣef 24 ssaɛa, mkul ass, ɣer numru n tilifun-akini, 026 111 316. Wagi d numru bac ad ṭṭfeḍ CHU. Umbeɛd ad demandin le poste 215. Le poste 215, dinna ara sen-iǧawben le service psychiatrique du CHU n Tizi Uzzu. Ass-akini nwala sin lemyur di Facebook, kul yiwen d acu i yexdem. Amezwaru d taselwayt n tɣiwant n, la présidente de l'APC n Tazmalt, i yefran yiwet n temsalt gar snat leḥwari dinna, u d ayen i tt-yewwin diɣenni d netta s yiman-is i ihudden yiwen n lḥiḍ, i fi d-yella, d-llant tegnatin ḥercawen gar les deux quartiers-akini, d nettat i yerzan s yiman-is ar dinna bac ad tewxem, ad tefru tamsalt-agi, u thudd lḥiḍ-nni d nettat s yiman-is. Ma tebɣam, ṣebret-iyi dqiqa, ad awen-id-ssaliɣ la vidéo-nni, ad tt-id-twalim, anda i thudd lḥiḍ-nni. D acu ur d-nnan ara kan, d acu d ssebba i fi d-yella wayakini, acu ɣef i bnan lḥiḍ-nni, d acu i yeǧǧan bac mbeɛd kecmen les élus akked taselwayt, la présidente de l'APC akini, bac ad tefru tamsalt akini de cette manière. D lɛali ad twaliḍ taselwayt d'une APC akka tqeddec de cette manière, tbedd ar ccɣel-is. Ma tebɣam ad tt-id-nessali, la vidéo. Ha-tt-a la vidéo. Voilà. Waliwet-tt-id, anda d nettat s yiman-is i ihudden lḥiḍ akini, i fi d-yella, i fi mxaṣamen snat leḥwari. Iban belli c'est un passage piéton, yessan wi t-id-iɣelqen, ur sen-yeɛǧib ara i lkartyi nniḍen i yettɛeddayen ar din. Icebba-yi-d Rebbi, hein. C'est pas, c'est une lecture. Donc, waliwet-d la vidéo yakini. Rnu tayeḍ, rnu tayeḍ. Arwaḥ, arwaḥ, ad tfel akkin a madda, ad tfel a ṛṛayes. Tixer-as kan, a ɛemmi Zub. Oui. Tixer. Ayya. Ruḥ. Hata. Ad tt-id-nerr ar deffir. Yelha. Ad tt-id-nerr ar deffir. Voilà. Rnu tayeḍ, rnu tayeḍ. Arwaḥ, arwaḥ, ad tfel akkin a madda, ad tfel a ṛṛayes. Tixer-as kan, a ɛemmi Zub. Oui. Tixer. Ayya. Ruḥ. Hata. Présidente de l'APC s yiman-is i tettwalim akkagi, Azul a Maǧid, ṣebreɣ kan. Is i d-yerzan, tekkes-d, donc, tekkes-d s yiman-is, akka tettwalim, tettṣewwir. Yekker-d un problème gar wid izedɣen dagini di lkartyi. Ila, ad kemmlen wiyaḍ tura. C'est bon, a madda. Voilà, c'est une bonne chose, akka mi ara nettwali des scènes akka am tikini. Umbeɛd ad d-nawi ɣef temsalt nniḍen di Buzgan, anda aselway n tɣiwant n Buzgan, Mass Racid Udali, yennejmaɛ di taggara ass-akini akk d iɛeggalen n le comité de village n At Wizgan, yeḍra-d wayakini mbeɛd acḥal n wussan yeɣleq lbiru lmir, wayen yewwi-d aṭas, expliquer-d akk la situation, ad t-id-walim mbeɛd. Tura ad nɛeddi qbel ad nefru tamsalt d, voilà, ad nuɣal ɣer Maǧid. Maǧid, azul a Maǧid, amek i tettiliḍ? Ça va? Azul a Dda Muḥend, ça va, lḥemdullah, azul imsefliden, ama d agad llan di Top Chat, ama d agad akk d-isawalen, akka nekk Ṣaḥa, Naṣer, akk atma Kulkul, Fuad, Takfarinas, Azwa. Ixuṣṣ yiwen, justement, acḥal i s-nesla a Dda Muḥend, ma cfiɣ fell-as, aql-ik i d-isawalen, Ili, la isem-is. Donc, j'espère que tout va pour le mieux. Ah, mačči d yiwen, ça va, ils vont bien normalement, voilà. Ah, bah, très bien, voilà, donc, Ula d Muḥend i ɣ-d-yessawlen la dernière fois, dɣa nwiɣ ad d-hedreɣ fell-as mbeɛd, puisque tudreḍ-d akkagi, nesmekta-d akkit leḥbab-nneɣ, leḥbab n l'émission. Muḥend, teẓram yuḍen ayen akini, aṭṭan akini, coronavirus, di taggara yella-d un contact gar yid-s, yenna-d ça va, lḥemdullah, yenna-d le plus dur est passé, il se rétablit, lḥemdullah, atan yufa iman-is, normalement, ad t-icfu Rebbi tura ad ikemmel, yenna-d le plus dur est passé, donc nezmer ad d-nini yeḥla, ncallah, yeḥla, ad yeḥlu complètement. Voilà. Kemmel awal-ik, d acu ara ɣ-d-tiniḍ akkit ɣef le bilan n wass-akini a Maǧid, d acu i twalaḍ akkit, asawaḍ ɣur-k. Bac ad d-iniɣ a Dda Muḥend, le bilan toujours dinna ẓen, axaṭer c'est kif kif, puisque la vidéo-nni teqqareḍ, walaɣ ça veut dire ṣṣbeḥ la d-tteffɣen lɣaci, donc là, c'est comme même akken, ils ont pas, yeɛni, vraiment respecté confinement-nni akken Rebbi d lḥeqq. Oui. Donc, voilà, ma c'est le couvre-feu, ilaq ad tuɣalem dagi a Dda Muḥend, ilaq ad tuɣal s l'autorisation directe, ilaq am dagi, oui, ilaq ad Xaṭer akken, c'est pas ça. Parce que ça revient au même, ma k-yenna winna Lḥaǧ Musa, Musa Lḥaǧ. Safi ma deg lɣaci uḥud, Musa. Ad teṣṣed, ad teffeɣ tameddit, après ṣṣbeḥ ad teffɣen-d ɣef tikkelt, i d-iniɣ, ilaq ad ɛawdeɣ tamuɣli mliḥ, mliḥ, cci-agi i d-iniɣ, la maḍray, franchement, maḍray, a Dda Muḥend. D ṣṣeḥ. Akka tura, tura yecba-d Rebbi, yecba-d Rebbi amek i xedmen. Xedmen de telle façon, amek i s-qqaren, ssenqasen-d les horaires, bac ad neqsen lɣaci i yetteffɣen ar berra. D waki d l'idée. Voilà. Après, justement, après, akken i d-yenna Wakli, aqcic i d-isawalen tura, yenna-as ad d-mezdaɣ ad ttemyeḥsanen tura, la boulangerie. Normalement, ça veut la boulangerie organisée. Donc, am akka xeddmen dagi, yekcem yiwen yiwen, ad teffɣeḍ ad tenqaḍ iberrani, akk ad yeǧǧ lmitr ar tayeḍ. Oui. Et même les magasins, lebɣi ilaq akka ara xedmen. Même dagi, a Dda Muḥend, les magasins dagi Fransa tura, ad tafeḍ dinna akk les caisses, xedmen ayen umi qqaren, ça veut dire, éviter akkagi. Donc, les caissiers, est protégé s ujlaj, neɣ s lbac. Teǧǧa akka taqcict akken d tamecṭuḥt, ugadeɣ ad s-tehder sselɛa-nni-inek, sinon est protégé. Yernu tura daɣen, bac ad taweḍ ar magasin, parce que magasin sɛan akk tout ça. Donc, ad taweḍ ar dinna, ad k-d-ixdem le produit-nni akken ayen umi qqaren, produit-nni hydroalcoolique. Ad t-id-yerr ifassen-ik, ad tkecmeḍ. Moi, ça, d ṛṛay-is, a Dda Muḥend, tkecmeḍ ar daxel magasin-nni. Twalaḍ? Donc, automatiquement, ilaq ad tessirdeḍ isura-nni bac ad tkecmeḍ ar daxel. Voilà, donc, oui. Après, daɣen, dagi hedren-d ɣef winat, ça veut dire, ɣef lmakla, d'après les ministres de l'économie, les ministres de l'agriculture, yenna-k, ça veut dire, il y aura pas quand même une pénurie alimentaire, donc, oui, rassuré de lɣaci, yenna-yasen, ḥaǧa-agi mačči d aɣbel. Oui. Après, ttqiqa daɣen, bac ad uɣalen uxeddim. Donc, ma ad uɣalen uxeddim daɣen, ilaq avec des conditions. Donc, le port de masque obligatoire, après contrôle de la température, mais ad déconfiner, sauf des activités ḥebsen, moins de 30 % et tout ça. Donc, c'est quand même, c'est d ayen ad d-yawin lemḍara i tmurt, voilà. Absolument. Après, ma tebɣiḍ, ad k-d-fkeɣ le bilan n wass-agi, a Dda Muḥend. Oui, oui. Donc, ad d-nkumansi kulli ka, s umata llan 90 048 cas confirmés. Voilà. Gar yiḍ d wass-agi, donc, hospitalisés 348, ayen i d-yefkan 30 375 i yellan hospitalisation. Oui. Et la réanimation, donc, gar yiḍ d wass-agi, yerna 17. Ayen i d-yefkan 7148, wagi c'est des cas graves, yeɛni, ɛla kulli ḥal. Akka d yemmuten, c'est chiffre incroyable, donc, c'est yemmuten 541, donc, ayen i d-yefkan 10 869, en général. Donc, 7632 des hôpitaux, 3237 i yexxamen n yemɣaren. Acu yessefraḥen daɣen, d agad iḥlan. Gar yiḍ d wass-agi, ffɣen quand même, agad iḥlan ffɣen i sbiṭarat, 1917. Ah oui. Donc, ayen i d-yefkan au total, 21 254 n wagad iḥlan. Donc, c'est encourageant quand même. Absolument, absolument. Voilà. Oui. Après, l'Île-de-France, donc, llan, gar yiḍ d wass-agi, donc, mmuten 228, ayen i d-yefkan 2877 n wagad yemmuten, 2681 agad yellan en réanimation. Donc, oui. Oui. Après, neẓra daɣen si ɛziz acu ad d-yefk Rebbi, akkagi. Donc, imi d-nenna di tmurt, ilaq ad ṣebren, parce que la Chine xedmen quand même 9 smanat de confinement xedmen. 9 smanat, a Dda Muḥend, i xedmen, seg-lli seknen-d, Ttwalin cwiya tigata-nni, mais mačči am zik, c'est-à-dire, tteffɣen-d akka, mais s tkemmamin, yernu enregistrement akk wigad yesɛan akka, ma tkecmeḍ magasin, ad ixdem akka tilifun-ines, mi s-d azeggaɣ. Donc, ad t-envoyer s axxam ad yuɣal, ma feu vert, donc, ad iɛeddi. Oui, oui. Et ça veut dire, nekkni ɣur-neɣ, ilaq ad ṣebren quand même, nekkni dagi, ata, donc, ata, deg 3 mois, asmi i nconfiné dagi, donc, nuɣal nwulef, donc, ulac ilan deg-s, c'est pour notre bien, donc, j'aimerais bien di tmurt, mais nekkini d Muḥend di tmurt, le confinement, ilaq ad txedmeḍ am Fransa, ilaq s autorisation ad teffɣeḍ, ad truḥeḍ ad txedmeḍ les courses, ad txedmeḍ lecɣal yellan, yernu autorisation ad txedmeḍ, c'est tout, donc, couverture, ayen nniḍen. Xaṭer mačči akka i d-yenna lɣaci, ur yumin ara tura, yeɛni, lehlak-agi, ǧǧan-agi, yeẓra kan mekkan teqsa, neɣ ur s-fkan ara l'importance. Am ticki, am ticki. Ur s-fkan ara l'importance. Oui. Justement. Ur s-fkan ara l'importance, justement, tacigi, ilaq ad lehben s ccɣel imigad-agi, après, ad d-neqqim l'organisation, les commerçants, daɣen, ilaq ad organisen iman-nsen daɣen. Oui. Am dagi tura, ben oui, boulanger di Farvara, iṭrasi akk igat 1,5 litres, donc, kini, kul ma yeǧǧ lmitr ɣef wayeḍ. Donc, d acu yettmeḥḥasen ara. Ma tecneḍ bureau tabac kif kif, ma tecneḍ magasin kif kif, tecneḍ kra kra. Donc, c'est comme ça. Mačči lɣaci ad ttemyeḥḥasen, ad ttemyessaqen dinna ccɣel, non, xaṭi. Absolument. Donc, iwa, cwiya, c'est pas facile. Donc, lɣaci ilaq ad ilin, ilaq ad fiqen quand même, axaṭer tura, c'est vrai que lehlak, wid imeẓẓiyen ḥellun, ṣṣeḥ, c'est un problème. Le problème, c'est que agad imeqqranen msakit, agad yesɛan des maladies chroniques. Donc, wigi d aɣbel ameqqran. Oui. C'est un vrai problème. I ddwa, ur tetbiɛeḍ ara akka, ma yella yeffeɣ-d kra le front des médicaments, est-ce que ufan-d ddwa, est-ce que d-ufan ara? Ddwa, Dda Muḥend, justement, xedmeɣ des recherches, non. Jusqu'à présent, ulac. Ulac. Neɛni ufan-d akka des tests, mais kan, ilaq ad testi qbel deg iɣerdayen, ḥaca ma yesma, ḥaca taqademt. Donc, nekk, ça veut dire, bac ad fkent les résultats, Dda Muḥend, ad qqaren, il faut compter d'ici fin, ça dépend de l'année. Oui. C'est pas tout de suite. Acqar bac ad naf lḥaǧa llan efficace. Donc, xeddmen H24, mais c'est vrai qu'il y a plusieurs pistes, mais jusqu'à présent, ulac. Donc, acu yellan, yeɛni, fiable, acqar, ça prend du temps, donc, mačči tout de suite kan. Axaṭer ad naf le vaccin, tura ad testi qbel i iɣersiwen, ensuite après ad testi lɣaci, ad tili l'autorisation, après bac ad t-id-délivrer, ad t-id-awin akk tmura, donc, ça prend du temps. Oui. Donc, balak arma d'ici fin de l'année, à peu près, ad yekcem 2021. Hada d amuɛad. D'accord. Donc, il y a pour le moment. Donc, le meilleur moyen, c'est le confinement akini u xlaṣ. D waki kan i la meilleure arme. La meilleure solution, a Dda Muḥend, ddwa yesseḥlayen akk, yesseḥlayen ad teqqim deg uxxam. Voilà, c'est le confinement, a Dda Muḥend, d tagi ddwa. À part tagi, ulac aytmaten. Tlata-agi deg Rebbi lɛalamin, c'est tout. Hata wacu yellan kan. D'accord. Eh ben, tanemmirt-ik a Maǧid, i wayen i ɣ-d-tefkiḍ akkit, pour di Lpari, yefka-yaɣ-d une situation Fransa, yefka-yaɣ-d, donc, voilà, la situation, wayen i d-iḍerrun dihina di Fransa. Malheureusement, ddwa ulac, ddwa ulac, le meilleur moyen, donc, bac ad nḥader iman-nneɣ, ilaq ad neqqimet deg uxxam. D ṣṣeḥ, icba-yi-d Rebbi daki nekkni ɣur-neɣ la stratégie n yimḍebbren, icba-yi-d Rebbi xeddmen un confinement s leɛqel, s leɛqel. D'une part, bac ad pusin leɛbad ad jemɛen maximum lmakla deg yexxamen, bac akkenni umbeɛd ad d-iḍru un confinement total. Bac ad iqerreɛ, ad yeḥbes lehlak-akini. D'ailleurs, ad nwali mbeɛd azekka, ad nwali amek Blida, amek ma normalement yebda yettenqas, iḍelli kan déjà 72 heures, ur d-iḍra ara lmut-a di Blida. Donc, c'est une bonne stratégie. Di Blida, yebda yettenqas. Ass-agi tettwalim 12 n yemdanen kan yewwḍen leɛfu Rebbi, par rapport ar yiḍelli, d sdiḍelli, 20, 22, 20, voilà, ass lḥedd 22, ass letnayen 21, iḍelli 20, ass-agi 12, yettenqas-d, ncallah ad yettenqas, ad yenqes rapidement, ma ulac, ad ḥlun akk yimdanen. D wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, nniɣ-awen, wwiɣ-awen-id la dernière information i bɣiɣ ad d-nawi awal, nniqal tella yir lḥala, les relations gar le président de l'APC n Buzgan, Mass Rachid Doudali, akked le comité taddart n At Wizgan, neɣ Buzgan Village, d ayen yessawḍen le comité akini n taddart n At Wizgan, taddart Muḥend Ulḥaǧ, ad t-yerḥem Rebbi, wwḍen ɣelqen le bureau n le maire, teḍra-d yiwet temsalt i icudden ɣer la réalisation d'un stade dinna. Est-ce que ɣur-sen, est-ce que i Tewrirt, est-ce que deg Ssaḥel, truḥ une commission. Lmuhim, taqsiṭ tuqem akkit, yessaweḍ, yella-d lxilaf d ameqqran. Ass-agi, lḥemdullah, tefra, ɛla ḥsab akken nwala ṣṣbeḥ akini, tella-d une réunion, kecment-d tudrin nniḍen, ladɣa Iɣil Tẓibwa, akk d taddart diɣen, taddart n Iɣil Tẓibwa, akk le comité-nsen, akk d Ibuyasfen, wa d Ibuyasfen, mi dayen, le maire d'après akken d-yeḥka, yenna-yak, kecmen-d Iɣil Tẓibwa, yefka-yasen ayennat bac ad d-mlilen, ad hedren. Hedren, le comité n taddart n Buzgan ikonfirmi-d ayen i d-nnan. Voilà, nwiɣ ad awen-id-awiɣ la vidéo, mais je n'arrive pas ad tt-id-ssaliɣ. Donc, lmuhim tefra, tefra gar watmaten-nneɣ dinna di Buzgan. Félicitations, awi-d ukan ad tkemmel akkagi. Asawaḍ ɣur-wen, ma yella wi yebɣan ad d-yessiwel, mulac ad neḥbes tadwilt-nneɣ, bien sûr, atan nexdem tasaɛet, c'est déjà suffisant. Voilà, ad wen-iniɣ ihi, ma ulac ur d-yessiwlen, ad nɛeddi kan, ad nemlil azekka, ma yebɣa Rebbi, ad nemlil yid-wen, ad d-nawi isallen nniḍen. Nekkini, d waki d le plus important, les informations i wen-d-wwiɣ. Normalement, c'est clair. Voilà. Newwi-d akk lexbarat i d-ḥawceɣ n wass-akini, wwiɣ-ten-id. Mebruk ɣef les hôpitaux-yakini umi d-fkan les ambulances. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat.